Horas madi hita saluhutna. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Mandok, selamat datang, selamat beribadah madi hita saluhutna. Tapukama parmingguata dina marende hita sian buku ende nomor 10 walu. Mamuka sian ayat 1 tulu. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mapalangi dohot tanoon. Amin. Pardengan basa do Jahoba tau partano batoan, di ari hagogotan, jala ditanda doakan namar haposan tu ibana. Haleluya. Haleluya. Yang mahita ale Tuhan debata para siroha jalana bonar mauliate hudok hami ala dipabisar ho tuhami barita nauli nama nondangi rohanami ay alani i umbain hutanda hami ho dohot lomoni roham dipangi do rohanami naing mangulahon lomoni roham hami saleleng dingoloon jalan naing martua hami bahenonmu
sai parbadiai ma rohanami marhite-hite tondim, jala pargogoi mahami makorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion, sai palas ma rohanami mangoloiho, Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik nirebata imanatar surat di sada Petrus tolu ayat sia dohot ayat 10 songonon mah didok. Unang ma baloson hamu najat aloni najat, pangisahon aloni pangisahon, lamma masu-masu mahamu ai naeng teanan muna do pasu-pasu umbai natar jauh hamu. Aina holong roha di hosana jalana giot mardida arina sonang, di pasohot mah dilana sian naroa, nang bibirna asa unang di hatahon asi-asi. Ido yanggo saatna. Rap mangido gogo mahita tu debata lau mangulahon nahombar tu patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patik ni. Amin. Pardosa ho di dokro
Ratopotima dosata diadopani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogona sohatu dosan. Sitopana sana adong paruhum natigor. Namanguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulo manopoti dosa nami. Akanahu ulah hami marhitesian pangalasion nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohami, rohanami naroai. Nang sian pakateyon nami nasoture, rodi pangolion dihisap-isap ni rohanami. Natamasi tutudo hona huhum hami alani dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi dohami nuaeng alani i. Asimaroham dihami ale debata nami, pardenggan basa jala parasi roha, doho alani anakmu haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sama dosa nami saluna, jala surumaton di parbadiat tu rohana bibe, asa tarbaen hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan nasora sudah, napi nabar bagabagam di akan aporsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani di debata taringo tuha sesaani dosata. Aidang adong imbar ni i, ai saluhu do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akana gabe pitor binahe ni basa-basa marhitesian asini rohana, inorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Yesusi, na pinajongjong ni debata, baen habangsa parasian, marhite-hite hapor seaon di mudarna, hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Nasa dosaku nang umi
di mingguta sadarion imanatar surat di Sada Musa 50 mamukasian ayat 15 sahatu ayat 20 sada asa tajahama namar sikat sori alai mabiar do aka haha anggini si Joseph dung mate ama nasidai akan nina nasidama atik tung beha di hosom si Joseph hitamaon gabe di pasudol tu hita sudenan roa nah hita baen tu ibana songonon madok hamu tu si Joseph saimar pamuati maroham di hajahaton ni haha hanggim dohot di dosa nasidai aitung naroa do nabinai nasidai tuho onpe saimar pamuati maroham di hajahaton ni akan naposo ni debatani amatai alai tangis do anggo si Joseph dung didok nasida songonitu ibana dungi ni nasi Joseph mamandok nasida unang hamu mabiar aida guru di debata donang au rap hita di ayat 20 sada onpe unang mabiar hamu au do mamarbuluhon hamu dohot anakon munai dungi diapul manasida pasabab pon roha nasida ido sahatna martua do akan atumangihon hatane debata jalanau peopsa amin. Tindakon maha porsiao tai songonahina tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan na tumopa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinumbuhon ni si Maria na gabe-gabian sianton di parbadia andorang sohabubuan ido tuahata na tumao na bernit di panghuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanu toru dung ditanom na mulak mangolu di ari patuluhon
namanai tu surgo, lau undul tu siamuni debata Jahoba, amanai pargogo naso atu dosani, disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi alak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau paniala Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai namandok, mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate, dohot dia ngoluan na soras sudah. Amin. Tabegema tikting namasa di huriata. Horas marita saluna. Songon na patakasot titing nang masa do na naik pamasaon ni huriata di minggu tanggal 10 September 2023. Guar ni minggu ta sadarion ima minggu pa 15 hon dung Trinitatis. Nagabi topik ni minggu unang hamu manghumi. Wartana berjulu 2 sada sermon perhalado. Sermon perhalado pada hari Selasa 19 September 2023 masuk pukul 17.00 WIB. 2.2 pertanyaan WIB. Rabu 20 September 2023 masuk pukul 19 WIB. WIB 2 di rumah keluarga GTM Pardede Inang Sintua HM Berutan Pubolon. Alamat rumah Jalan Lurah nomor 2 RT 03 RW 03. WIB 4 di rumah Amang P. Sinaga Inang RD Burunai Baho yang beralamat Jalan Kecamatan Gang Ledeng RT 03 RW 09 Cihanjuang. WIB 6 di rumah Amang Sintua Pegultum Inang Boru Marpaung yang beralamat Kampung Curug Agung nomor 131 Stasiun Padalarang. WIB 8 di rumah Amang M. Pakpahan Inang Boru Sijabat yang beralamat di Perum Bukit Cibogo Blok A 13 nomor 16. Untuk hari Kamis tanggal 21 September 2023 masuk pukul 19 WIB. WIB 1 di rumah Inang Nyonya J. Harianja Boru Manulang. Alamat Jalan Ibu Ganira Gang Irmain RT 04 RW 21 Cibober. WIB 3 di rumah Amang Pendeta Tua Sirait Inang Boru Storus yang beralamat di Jalan Keboncau Cimahi. WIB 5 di rumah Amang W. Panjaitan Inang Boru Stompul beralamat di Komplek Nusa Hijau Cimahi. WIB 7 di rumah keluarga Nyonya N. Saragi Boru Ambarita, Komplek Permata Cimahi, Jalan Jamrut Raya nomor 3. WIB 9 di rumah Amang Sintua MT Sinaga Inang Boru Stanggang, beralamat di Bumi Pak Kusarakan 1, Blok B2 nomor 2. Rumawi 4.1 iuran diakonia. Pada hari ini Minggu 17 September 2023 gereja kita akan mengumpulkan iuran diakonia. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan untuk keperluan diakonia sosial gereja kita. Penyerahannya melalui amplop yang diantarkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua. Amplop sudah disediakan di depan gereja dan mohon nama dan WIB-nya supaya diisi. Angka Romawi 5, pemberitahuan 5.1, pemberkatan nikah warta yang kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah yaitu saudara Julian Daniel Perluhutan Luban Tobing AMD, putra dari Bapak James EP Luban Tobing, Ibu Dr. Anda Maria E. Boru Panjaitan yang beralamat di Sekalawa Selatan, nomor 4B, RT 5, RW 15, Bandung. Anggota Jemaat Gereja HKBP Bandung Reformanda, Resort Bandung Tengah, yaitu dengan saudari Grace Rahel Christine Boru Stompul, Sarjana Hukum, putri dari Bapak Sintua Epson Sudirman Stompul BE, Ibu Berliana V. Boru Siboya, yang beralamat di Perum Bumi Pakusarakan 2,
Blok A2 nomor 34 RT 01 RW 23 masuk X9 anggota Jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu yaitu tanggal 23 September 2023 masuk pukul 9.00 WIB bertempat di Gereja HKBP Badung Reformanda Resort Bandung Tengah. 5.2 Kebaktian Padang WEK 3. Pada hari ini, Minggu 17 September 2023, Jemaat WEK 3 mengadakan kebaktian Padang yang bertempat di Villa Gardenia, Lembang. 5.3 Perpindahan tempat tinggal Amang Pendeta Resort. Pada hari Jumat 22 September 2023, rumah Amang Pendeta Resort akan pindah dari rumah yang sekarang itu kontrakan ke gedung yang baru yaitu lantai 2. 5.4 Hasil bazar Inahana. Hasil bazar Inahana tanggal 30 Juli 2023 sebesar 3.450.000 telah diserahkan ke pembangunan. Songonima warta nihuriata sadarion debatama nama masu-masu Horas. Tapasahat mapeliata huhut hitam marende sian buku ende nomor 655. Sasada Yesus si
kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhatta na inaulongan di bagasan kuarni Tuhan Yesus hata ni debata di hita di minggu tasadarion sada Korin biduopat ayat sada 1 ayat 5. Laos doho mahamu na di inganam mu nabe amanami nanami na posobulung remaja sekolah minggu nama dohoti par mingguono di inganam muna sian sada Korin biduopat ayat sada 1 ayat 5 tajahama marresponsoria songonon ma didok disi dirajumi jolmai mahami parhalado ni Kristus juara bagas niakka hahomion ni debata oti doi huetong anggohamu manang rapot paruhuman ni jolma manguhumi ahu pe dakku uhumi diriku. Di baheni unang hamu manguhumi di nasotikina tagan soro Tuhani pati uron nado nabuni di naholom jala papataron nado tahi-tahi niroha disima dapotan puji-pujian ganup sian debata ima yang go sahakna diamu kamang dotamu kainang saluhuna dong saha porseaon di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Unak kamu manguhumi ninna turpuk tasadarion lausiro topik dihita laho pa turuhon pabuani haudukot tatu debata manguhumi ima sada pangalaho nanaing sulik kiton ni Apostel Paulus siak kita atar songon dia horo manguhumion gabe yorai songon dia dohora na manguhumion gabe di togiok kita unang parsidoho disi jala unang olo hita mangulahon si songoni molo ta sulikit hape di bagasan ngulut taon arong do uhum ni huria na pinatoho turuas ni huria molo marsala marhite ruhut parmahanyo pamisangon hukum siasat gereja manang RPP hape di orai manguhumi arong do lembaga hukum di negara taon na pinasitong jala di pasahat huaso tu hakim jaksa penegak hukum laho manguhum jolma di bagasan akka parulonna dingkat dui boy dui molo di dokter pukot tu hita sadarion unak kamu manguhumi unang majo talapati turpuhodo sopit marhite pangatusion na holan marnida sian lapatan ni hata manguhumi alay ubidak siani manguhumion ima pangalaho dohot bakko ni jolma na saitoktong mian di bagasan hator bangon idon na nang donon na mian di bagasan hator bangon hadirion ni ibana jala pa jongjokon hadirion na di bagasan hasitongan jala pahotton halak di bagasan hasalaan marhite-hite pikiran dohot pabahenan na ido panguhumion angko hakim na pinabaki ni debatado ilaw pasitong uhum jala budi laho patigorhon uhum di portibion huria pedilehot debatado huaso laho pasitokon uhum doho ruhu ni parhuriaon asa denggan merdalan parhuriaoni di bagasan lomoni rohani debata hita do nalaho pajong jokon hadiriota di bagasan hator bangon lumobi ma na berjolo songon nanido ni Tuhan Yesus unang mahamu manguhumi sian parduru sabing ninna di Yohanes 7 ayat 24 Tigordo
tigor ma panguhummu nanian. Jadi yang go tigor panguhum ni sitiop uhum nading gadui. Molos tigor uhuman ni huria diberlaku tu sude ruas ni huria nading gadui. Alai molodang tigor uhumna holam mernida perduru sabing odo nagabe maralo tulomoni rohani debata di bagasan saluhut akka hadirion ni jolmai. Hola perduru, hola dibereng songoni rupani putih. Jala odo susana halak kitaon. Molo tabereng itor sai tertai dorohat tau tu na urang denggan. Itor sai tertai do pikirat tau tu na roa. Manang nalani ai. Molo tabereng sesuatu jala taida rupani sesuatu hal olo do itor muraro hatai do pikirat tai tertai tu na urang denggan. Rupani ate. Tetanggat do manuhor kulkas hita do ngalian mop ngalian. Ai waro noeng kredit do noeng kulkas nei hita gabi hita ngalian hitir waro targaras non kredit nei hita ngalian HP halakado manuhor kulkas halakado baju baru hita do busi saon hita susah ala baju baru halakan karubinoto kawe dorai jolo binereng maninna holat dibereng rupanya saya tertait pikirat tau tu na urang denggan hola mamereng perduru sabing dot hola mamereng parluar sabing dang do peta sulikit dang do peta boto dang do peta tusi nu ngajongjok kita gabi panguhum di sada jolma manang sada kondisi manang sada situasi ido na diorai asa unang gabi bakit tita pator bakko dirita pauruhon hadirion ni dongatta jolma di bagasan sadok ngolu ni hita jolmai dang boy hulat tabereng rupani tor taboy ta adong hak tamangalehon nilai-nilai manang hukum-hukum manang ketentuan tentang seseorang baik hadirionna maupun sifat hajolmonna asa ulak kono tuhamu madokon baritakon kan ala saya dong hudul di beribas sahalak dang donganna hudul di restoranon ini restoran mahal hudul di beriban rupana pedang apala tampan rupani songon ibaon tersongon na birong do halak ngarupani kan songon na birong do kulitna jadi sumat dora arong masalah madok sumat dora dang adok kepengyan binna hulak kudul huduli song si pangano di jolona sok si numon binna rohani sahala amat tamarupani ala hola na hudul hudul mana si di sada meja buti ibereng awatan sebutul lerang topaniod di sobah turnin nama tomat tong songon na sotopana do ison bukan karakternya di sini sepertinya ini bukan tempatnya di sini salah restoran do amat tahun inna rohani amat tanah sedoma asalau ya sahule sengi jo inna rohana so bajo cara buhama saunang isoni inna rohani amat tahun pertiga-tiga inna pelayan semua di restoran ini beri makanan terbaik saya bayar alai unang do to amat tanin na iberang atte tiba alai bekel tarsonggok dotong ulah na so ilia pang naruhana tarsonggok do ti alai mekel uduk-uduk amat to ti la solao do penga hule sengi sudi mangan hola di mana na somangan rojom se sude narong di son les sude minum nom marga alai amat tasalakan unang senin natong ulam tarsonggok musi amat taon lam belga rohana lam minar bohina lam takas ekelna senyum yana uti hut uduk-uduk lam suku marwani amat tonotong pinalea somarlea amat tan rohana ai sidu pangi takyar pe widai di restoran nargo ngato itu panas warong suman
si pangano pe julo na suaong minum pe dangaong nina manangaha dangaong sa dangadong manangai julo na isin pa ay banero na puna restoranon dak bido bindarak pola mangido si pangano ni bana di sini alani do songon na senyumi bana nakkening lakku tiga-tiga inna pelayanom ma binda sai mekkeli bana ipesak kamu nomor ka ipesak kamu sude sai mekkeli mana lakku tok tiga-tiga na tabba pangomuan ido inna meile mamatai iripu upogos sanimana hapena puna restoran itu muranai hita kamang dottamo kainangate jongjong gabi panguhum holat tabereng toppana holat tabereng parduruna terjongjong mahita madok dakasiai manang dak sumani manang dang bui ninna hita rupani hape nau susah hita sadiri belum tentu boy. Kita sendiri belum tentu mampu. Kita sendiri belum tentu sanggup. Irupan dari dok, unak kamu manguhumi. Di bagasan saluhut ngoluni solmai dan jadi hita bakit laho gabi panguhum. Molo so takas do peta boto, molo so patar do peta ida. Jalata sulikit. Hasalaan di zolma dohot hadirionna. Asa unang tadok tumor bang dohita sian nasida bisa luhut akka hadirion ni hazol mauni ko botot tarwatong buasa alaniaha jala buasa boy songoni hadirion ni sasahala jolma ido binedok ke si Paulus dang jongjongau panguhum diau madok nasi tongau ninna ibana songoni nang si Joseph ay dang au de bata manguhumi hamu ninna ibana dang debata awin molo tungarong pe hahurangan muna debata ma manguhumi debata ma merdabu-dabu do pak kamu ala yang wau nading gaddo bahenokku tu hamu iro sasitong na jauh-jauh ni turpuhon asaboy tatusi hadirion ni zolma jala unak pamurah-murahu hita laho manguhumi sahala jolma odo jamitak kunat tuari di partupolon jalan ngasai jot turok kono di jamitata di perpunguatta alai api don berek kamu mada Roma mata atong di rumah sakit ipai mei mama dokteron siar ruang operasi kosukunok kuran dokteri manang na bohado sai ni anakki operasi bohado operasi na songo dia do dibayen tu anakki na operasi na rohana keluar betong dokteron sebelum keluar dokteron ngai dokyat tu asisten na homa mangalusian noda molarok sukun awit termulak maju au ninna terkeluar masian ruang operasi pak dokter ternama tong so minna habis salah dokteron dang nang bodi bereng dang nang bodi alusi terrabti teroma asisten au pe mangalusi amang ise ho inna au asisten na rohana arangnya tu hoi dokter itu jo dang lah dang ibereng batong so hasia roh rajul mani torin darto so iwoto i madok manang ngasongo dia bahwa mai suruh tu makatai ame tu si ho torin darto tu asisten no dokter hiado sobong mapuangi si jang roh hari torin namatong madok dokteron amang bawa mamang rumah sakit dosen asisten no matong tu amat tanda baru operasi dang dak kasih ai mamereng au pirangoloi au rumang karari torne mana musim to erang nau kar rumah sakit on gebiar gaji ni torne man gua gurang mahatani amat to muruk so jamang ina dokter au sugari hamu dokteri boharo pakilalamu mahua korwa elusak kulat tong dai torna butih tuluari nasal pudope dioperasi amatai anak konna anak nasa diri mate natto hari peturian alai terobo buasa rumah sakit ikon operasi sadarion anak muna selamat wado molo hamu di posisi dokteri sanggup dohamu anak konna mate anak konni halak di pelua songo dia mapakila lamuna songo nin tertasunggup mama ton
dokter melito di nasongoni do ape na masa amang salaki ngai dia dokteri pasah mada sobakku na matam pasah amuliateku tu nasida ape ngasang marsal puak kataku ngasang marsal puak pado aku madok si gijang roha madok si nasobong nasohasea dokterin nasongoni do ape na jojo nai hita mahatop patopu mamutten madok si dohonot tatu halak so apala tabo torope hadirionna manani orai odo na manguhumi nani orani Tuhan Yesus do nani orani turpuhon boha molohita di hadirion ni dongatai boha molo kita tempatkan posisi kita pada posisi orang yang kita hakimi ta padiri jodirita gabe songon nani human ni jolmai di bagasan perdalanan ni ngolutta ido bana idok diorai ta urak kamu manguhumi sojolo di botohamu sojolo di atusihamu sojolo di pikirihamu hadirion ni nanaheng siumota alania gabe tapasongjong do dirita umangat sia jolma lebih penting dari orang lain ki tapasongjong do dirita tumor bang sia jolma tapasongjong dirita tumibbo sia jolma jala halak ditorutta manang di bawah derajat ni hazol mota di bagasan ngolu oddo nani oraan ni turpukon naso jadi bohi tabakit jala jongjong diakka panguhumion sisongoni di bagasan ngolutta hamu kamang dotta makkainang sai tertai dorohat tahun tu nahurang denggan itu binna saya huruk nakiniani ikon otapatta dorohatta jala paso otta do pikiratta sian akka pikiran naroa mamikiri halak oppe manghumi don sian pikiran nahunarang denggan marnida halak oppe si pasidingot taroon laho mapaen naso tikos maradopon akka dong atta jolma berek kamu mada rapruar haruar masalah amatta rapruar sian tokoroti manuhor roti mana si dana dua amat tahun dan kadang behudulat di joloni tokoon soholan hudulan naung adong di si hudul salak jolma bah olah di sana manuk hudulan nerana amat tahun isi nama nerana tapi adong di si salak naung hudul alai pakaianna lusuh compang camping pakaian na ngapala ringgan rupani bohina pinang ngapala minar pangiduido raon narohani amat taon pangiduido alai dangarong behudul some behudul na rapudul mana sidana dua si huhut mangalang roti ibu tamat roti ialang roamat teresare dibuat tok roti di tengah-tengah naon sad dapat teh hudulison rama buat roti halaki siak kolak-kolangi parhudulan nai yalang nama tahun mekel amata nai dok nom mat tahun ngapangidu mokus muse narai ngebe sei babu itu tong roti okan ngapangidu mokus muse sokor hai pengyo mano roti in tong se ibu di mana pa dua liu dibu amat tai tong masih bereng kalau kau dah makatai angko amat tahun mekel do aleng go amat tana baru ruas satu korotion ngasuguhir rohana hamang atoe malei ba romuse de posi hosu konin narwana to mamereng amat ton mokus mamat ton hubuat dibueton roti ki inarohana ton rupani aleng go amat tana sada semekel di pikiranna rap malehami iro tong pikiran amat ton nasado rak malehami alang pikiran dia maton si mokus don si hisap ngatoi pugus sudah miskin peminta-minta rakus lagi narwanat saya mana mengalang rotion lama merdala nama ton perjulu dak permisi dang manang nadia somak katai halaki holan rak mengalang roti do dung manang pigadan merdalan itu pamaton matasna ayaro
Narwana, ibereng roti na tinohorre. Ternyata roti na nialangai, roti ni amat taido, nasarupa dituhor siat tokoi. Iri pimana roti na, hape roti ni amat taido, hatana nak kining ngapugus, mokus musinna. Hape imana no na mokus, ay dialangi roti na sorotina, ima, berek kamu ma, akamang dokta makainang. Omma na jojo masa di ngoluni kita zolma. Nakya tadop dirita, tadop rohatta molo di bagasan panatapat tu zolma. Ada standar ganda, arong go zolma apa standar ganda. Molo tu halak berlaku tu imana daong. Molo tu halak naroa, molo imana mangulahod daong. Molo tu halak mangulahoni salah, molo imana saya mangulahoni daong. Ini standar ganda, manguhumi dotok sesongoni. Molo boy berlaku tu halak, ko berlaku tu hita. Molo tau humi halak, kon boy human ni halak kita. Si pata hitaon, madok tu halak, do murah, alai molo di dok halak tu hita, soi tergasa-gasa tu hita. Molo soi termuruk. Alania, ala memang ada bibit-bibit penghakimat di hita, panghumion. Pikiran-pikiran nazong-jong babak dirina tumorbang siang halak, lebih tinggi derajatnya dari orang. Dan ketika ia tempatkan dirinya pada posisi yang lebih terhormat dari orang lain, maka orang lain pasti direndahkan. Pasti akan ditempatkan pada posisi yang salah. Ima si jagota, akamang dotta mokainang. Atau harus siulahonota. Siulahonota ima, molotung taboto pedongat tamar salah. Sima ponotaro. Sopola pabuah-buahoni itu halak. Sopola babal-gabal gahoni, gabi sar barita ni halak, molotung tarsomong mardosa. Imana ni ulan si Joseph, dak pola di patorbang-torbang imana hasalan niya kanaon. Alai dang jong-jongau gabi debata tuhamu, ninna debata do manguhupamu. Anggoau haolok kurohamu, jala haholongakku ninna. Di sido tubuh holong ni roha di hita, karena ketika ada penghakiman maka kasih hilang. Ketika ada penghakiman holongi mago. Alai molo adong disi pengampunan maka kasih itu akan berkualitas. Kasih itu akan muncul. Tubuh maka holong ni roha molo adong dihita rohana manopoti hahurangan ni dong ngatta songon hahurang atta. Manopoti hasalaan ni dong ngatta son hasala atta. Di sido tubuh holong ni rohai di bagasan ngulut talaho pataridahon hataridaan ni halak namian di bagasan holong ni roha. Titus 3 ayat 2. Ketika saudaramu bersalah, maka kasihilah dia dengan kelemah lembutan, ampunilah dia dengan kasih. Ima do tolong. Asa unang mago jala sirang hadirion ni hita namasi haholongan. Alani unak pamurah-murahu hita madok hatatada, unak pamurah-murahu hita madok umta. Lumobi maradok pon dongat jolma. Ido banda gudak sega akaruh ni parhaha maranggion songo si Joseph do takahana. Ido banda gudak sega ruh ni akapar sahutaon. Iroban na gudak sega ruhu ni parmargaon. Iroban na arok sega ruhu ni parhuriaon. Molo say adong halak mangarajumi diri na tumorbang sian halak. Jala say bakit gabi panguhum diak kahahurangan ni dongan nabi. Jala unang matasip panakar pahiti. Unang arong dihita dendam. So si Joseph dangarong dendam di mana? Anggo hita persudat tamay nakahang gini. Ay raja ibana puang. Di bana do uhum. Namora ibana. Ay di bana do si panganon. Anggo hita sudah mehita. Amay dok akanon. Hatuban mo mahami ba? Unak pola balosot tuhamin na. Bah. Bagabi hatubak kuhamu. Daong. Hahakku do hamu sudi. Anak komu kukulias si panganon na dot sinumon na. Hamu ikon adong inganam muna ninna. Berkamu ma. Omma
dipangido turpukon tu hita di bagasan mulutta. Unak songon nani do ni sikat ni pati nak kini hani. Unang mabalos son najat aloni najat. Pangisahion aloni pangisahion. Hasurungan ni halak si uto Yesus ima tangyak ko musum. Jala haholongi musum. Molo di danggur hodohot, molo di pastapo siamun, tareho kabirang. Itu dah. Tampar pipi kanan, berilah pipi kiri. Di danggur doh batu, danggur doh pisang. Alesong na jojo turotong pisang na melamudah, bau nang natata sa tadam muse bau mate ropete. Ba idanggur iba doh batu, doh pisang gun na paditena, idanggur ramro pisang natata, pisang gepok muse. Sa tadam muse bau mate do mana sakita. Kun na melamudah tong. Didanggur hita cit. Ale taranggur mandok pisang dipangan pisangi. Tonggi jadi rasa. Songoni do halak Kristen songoni. Ido hasurungan ni halak Kristen ido. Hasurungan ni siuto Yesus. Dang adong hosom di bagasan rohani. Dang jong-jongi gabi panguhum di bagasan nguluna. Alai molotung tarsomong pedongan namar dosa. Dihomol do, dihaol. Asa ditogu-togu. Asa dipodai. Asa ditogihon. Mulak tu dalam nahina lomohon ni rohani debata. Di bagasan ngulut. Odo panguhumion na hinasogoni rohani debata, molo bakit tita, laho patar bakot dirita, pauruhon hadirion ni halak. Pauruhon hahormaton ni halak. Ayut sura petarok dirita sitong, unak pola tasalaho kalak. Ayut sura pe dirita tu perdenggan, unak pola naroa dok tadok halak. Ayut sura pe hita tu surgo, unak pola saya tadok angguan tu api narokkoman ninna hita rupani gabi de bata hita namano tu surgo do mangadang hape so hita napuna surgoi sarong manangaha sebetulnya disihakta ai sarupa berdosa do hita hape Roma hita pajongjong dirita lahu gabi panguhum tudonga jolma anggo hami tu surgo do nebedian Israel do jalana sai tok tong uduk tu patik ni de bata ninna hita alayang guan omma soban ni api narokkoi haduan ninna hita marupani omma napagalak-galak api narokkoi muse tu pardangolani mai tu napatungori poni mai imadonotta rupani aut sura petarajumi diritta tu surgo tu banua gijang dangadong gabe jongjok kita bangum madok halakan tu api narokko tahapor seai hita tu surgo tahapor seai hita partohap alenang gabi suatu kepastian di kita dan menjadi hak bagi kita untuk menempatkan orang lain menjadi panurbu musedia pinarokoi. Paposat tong rohat tatu surgoi jala hubungat tatu debatadoi alai yang ku halak nasing dak pola jongjok kita gabi pangum ai si hita na gabi debata ibana sadiri do panguhuman nomuse disi ido nani orani turpuhon dihitak kamang dot tamak kainang alani i sai tok tong ma margurasa di bagasan rohatta holongi margurasa di bagasan rohatta pengampunani margurasa di bagasa pikirata hadingganoni laho paturehon hubungan ni saluhut jolmaon asa unang adong dihita sai tartait ngolutta tuak kana hurang denggan di parsaoran siganupari ari akana neng roak kamang dot tamok kainang mauliate ma di tuhatta molo di patulus tuhatta mingguon nga bongot tamenon tu jabu ni huria padita resok matok parjolo anggo padita fungsional boy dope tahun neng roy alai tong malam sadaro hatta tangyak ko kamu mak idolas ni roh atau kena bebelon ay holak ku pabua atau kena bebelon neng tujabu nama banian asa songon na berbeda jo pakilalani pelayanan di tahun 2024 na neng roningon itorhubas dua kainan na bebelon baharo pangidom muna beko martangiang do itanya dah molo tujabu na baru hami asai pas mangingani asa sehat-sehat ningon
holam martangiang do inna kana bebeluon badaong dohok mamangan niko irito bunate atok siak kami rinna kala kon na bebeluon da siak kami makiramu apiga halak ninna kana inattarupani. Jadi alani togionok kurotok kamu dohok mahamu tong manangyak kon nang sodohok mangan dak sudia mutung dongon nami doba ka inahan na dongan nami mangan di sian do lan siara molo ngatulus be ari jumaton laho martangiang molo tung tulusan non jala sai tulus doi ngadi dok paditiata boy hami tinggalan not di bagasi do mahamu manangyakon naik nangetan non ta patulus saluhna di bagasan dos ni roha di bagasan las ni roha lahu patuluson akan nauli daringkan di huriat tahun ngadi rubuhkan gedung sekolah minggu lama saya mertua maka ruas ni huria nang marsigogo pajong jokoni na saya laon dohot marsigogo laho paturehoni alai martitibedo sudia kamang dotamok kainang martikibedo saluhukna adong tikki jongjongi arong do tikki marupak ninna tuhatta di bagasan hatanai sai siat tuhatta ma saluhukna jalon yak karwas ni huria naung patulus soni diakari nok salpu ngasai betik kini bongok nama hita tu gedung sekolah minggu ne baru manok tongan non jalanang penaja buna tatur lahan baruan mersugut mulai mai dirobohkan minggu naneng ro mungkin ngabuya tersona letes otiki gabi boyan non tusi tong parkir parjolomat tong usian no mobil padi taresok di sini tong no dengan no jonok ngai di sini no parkir asa boy lubangan non parkir na di bariban godang akan ulina dengan naik patulusot di huriat tahun di tonga-tonga ni huriatta salu nama hita masih holongan lahu patu pahoni salu na di bagasan dos ni roha ngasude hita posdor hakku patupa sian nasa gugu sian nasa roha do sian nasa pabahenat tatusi alai gudang dope nasa toktong dihirim huriatta sairadi mahita jala olo laho patupahoni saluhna amin martangyang mahita mauliate madihoali Tuhan ala dipasu-pasu hodo kami sadarion asa masih holongak kami dausian hosom ni roha nunga dipatudu si Josepi Tuhan dala dipatudu Yesus haholongoni si tutu miat di bagasan ngulu nami dau mahami sian roha panguhumion maradok ponak kadongan nami jolma molotung parsitok pehami dak kami manguhumi na parsitok kami jala gabisi parsalah halak molotung partoha pehami di Banua Gijang dak kami manguhumi halak gabirang tu Banua Gijang aidang panguhup pami horo panguhum situtu horo panguhum na tigor jala nasitong ajari mahami ale Tuhan asa say toktong boy marhatopotton molo tungarong nahurang lobi diak kaparsoran nami pasu-pasu marwas ni huriam na marminggu sadarion di garejaon ale Tuhan di bagasa panupahiomu mahami saluhna mangulahon lomoni roham di bagasa kai paso do las ni roha pasu-pasu marwas muna madoti parminggu melalui streaming KNN keluarga ginting boru silalahi di bagas nasida do ala nahurang sehat ina namin nyonya siat turi boru naibaho asima roham Tuhan pasu-pasu jala tupahi manang nasida pasu-pasu manang ruas ni huriam wek tolu naborhat tu villa gardenia Lembang lahu kebaktian permingguan Padang ale Tuhan ramoti sudi ruasmi wik tolui namar minggu disi asa di bagasan hai pason las ni roha manasida maddohoti ulan nasida mar olop-olop sadarion pasu-pasu ruas ni huriam nanaing marhasohotan Julian Daniel Tobing do Grace Sitompul lamatoras holong di nasida tiur nang ulaw pamasu-masun nasida pasu-pasu ale Tuhan amanami situa M Gultom borumanik di itu pahihodak kapinop pernasida saha rodiak kapau punasida say tabay gajang niumur di nasida hai pason say parrohai mak kapinop pernasida tu pahi manang NN wik onom keluarga Cehasi Rait borsi tumorang Lisbeth Amanulang ale Tuhan asang dia di bagasan asini roham nasida dapot anak kanauli na denggat di ngoluna pasu-pasu janji iman manurung boru mani huruk
manangahapi padan na tuho jala padan mutu nasida sai pasau meho Bartolomeo ni roham songoni jalomu nang tok ripe ni huriam tupahi male Tuhan keluarga Bapak Sarah keluarga Asibarani boru Malau di Jakarta ima namonang boru nasida Sasya Karen Sibarani dot Salia Kezia boru Sibarani lau kuliah di Universitas Indonesia dot di Universitas Diponegoro asa barbisuk nasida madot yak kabar sikolanna saya pasu-pasu keluarga nyonya Tespis tompul boru panggabe di Jakarta Tezer Meyer Opu Michael butar-butar boru Sitorus asalam tabak kanadinggan nauli di ngolu nasida ale Tuhan nang diak karohorong ni pinopar nasida pe manupahi nasida di bagasan hai paso dolas ni roha ale Tuhan hutangnya kok kami makaruas ni huriam na di bagasan parukilon parukilo bolod do dia dopio putiar boru silitong ale Tuhan di rumah sakit Hasan Sadikin Bandung pola marpida-pida rumah sakit di dalam negeri do di luar negeri ale nang dapot do pehai pasoni di nasida asi maroham Tuhan saya pehon matanganmu nalabohi tupa matang na namar sahiti asabui malum nasida di luas sodo paru kilo bolon nang di keluarga ni amanami sida bukke alarak marsahi dot inangi boru silalahi parsahiton narenge ale Tuhan saya pargugui makai anak konna asa margogo jala marbisu kali Tuhan patuduhon hau dukon namar natoras saya pasu-pasu mama nami sida bukke songoni nang inang boru silalahi molotung kurang hipas pe daging nali Tuhan hipas matod dinasida marpos ni roha tuho apehon matanganmu napa malupun nasida di bagasan huasom na boloni asa malum nasida sian parsaiton na songoni nang nyonya samosir boru turnim opu Nikolas nyonya si hobing boru manurung Opu Aurel Damanik boru si majuta dirawat di IGD Dustira sadarion ale Tuhan saya itu pahi mapamatang nasida samalum pasu-pasu makatangan di dokter rumah sakit nama zaman nasida perhitianmu mangula mangaleok kai pasoni diha nasida mau liate madiho di sude ngolu namion ho mau pangasau kami mama sumasu kay anak kon nami asa di bagasa parsikolahan marhabisuhon nasida di bagasan perkarejoan denggat-denggat diula karejona di bagasa parrumah tanggaon damena sumurung jupang nasida sa itu pahi makana mebelu inanami inahanna parsidoho do nasida nang di pembangunan ni huriam ale Tuhan odiho jala odingi manasida saluhuna asatung margogo jala hisar rohana sida laho mang ngalugahon nguluna tujulan ni arion rabdot sudia kapino parna hupuji hupasanga pami maho Tuhan holan marhiti-hiti Yesus Kristus si paluahami. Amen. Mared de mahita hut papungu pelean. Holo, di
pilihatta. Ale de bata amanami na di banua gicang hodo haroran ni salu sileo na ringgado na saulibasa na mauliutus. Pasatami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaw parasya kami pilihanon. Pati bulok karajon mo di tonga-tongani huriam do di portibion. Buhay marohanami mariti iti todim. Asalam utadahami gurang nisileo leon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Maritihiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dileon rudi mamataku hosadon mogoki rudi Alea manamina di banua gicang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di banu tongaon, songon na di banua gicang, lehon matu hamis sadariok kangulua siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unang hami to giot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Susian Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu Madita Saluna.